اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Вай тахана 16-гӀа дарс ю. Цул тӀаьхьа الحديث 16، 16-гӀа долу хьадис, عن أبي هريرة رضي الله عنه, Абу ХӀурайратах дора хьадис, Дела реза хуьлийла цунна, أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وسلم, цхьана стага пайхамаре, عليه الصلاة والسلام, элира-кх: أوصني, соьга весет де, аьлла. И бохург ду, ша тӀенисве дика хила йолу Ӏамалан, шена пайде хила йолчу Ӏамалан тӀенисве ша бохург ду иза. قال, пайхамара элира, عليه الصلاة والسلام: لا تغضب, оьгӀаз ма эх. فردد مرارا, пайхамара, عليه الصلاة والسلام, юх-юха бехира оцу стаге. قال: لا تغضب, оьгӀаз ма эх. رواه البخاري. Цул тӀаьхьа адама АллахӀ Дала ша кхуллучу хан чохь оцу адамехь шиъ амал кхоьллина АллахӀ Дала: оьгӀазвахарий, реза хиларий. Муьлхха адам оьгӀаз дуьйцуш ду, иштта реза хуьлуш ду. Делахь а, хӀуъу хилча, оьгӀаз ца воьдуш волу стаг вуй, иза сакхте лоруш ду цуьнгахь. Иза сакхт ду. Делахь и бохург дац, даим оьгӀазвахана лела бохург дац иза, тӀаккха цхьа нахана чугӀерташ. Я даим реза волуш лела бохург дац иза. ХӀора хӀуманан шен-шен меттиг ю. ОьгӀазло гучуяккха езаш, оьгӀазваха везаш меттиг ю, иштта реза хила везаш меттиг ю. Делахь а, и оьгӀазваханчохь адам нагахь санна ша оьгӀаздахча, и оьгӀазло, оьгӀазваха везаш болчу барамал а цуьнгара сов ялахь, иза а цуьнан зене верзаш ю. Цуьнан зене йирзина ца Ӏаш, цуьнан гондахьа болчун зене верзаш ю иза. И бохург ду, адам оьгӀаздахча, адам кхетам чу долуш ду. И бохург ду, адам ойла еш дац бохург ду иза. Адам оьгӀаздахча, цуьнан цӀий чехка долий, тӀаккха адама ойла еш ца хуьлу. Цундела адам ша оьгӀаздаханчохь, оьгӀазло ша хьалаяла езачул а барамал а сов ялахь, оцу адамо зе дан тарло, адам де тарло цо, адаман чов йо тарло цо, иштта адаман цатам бан а тарло цо, иштта кхидӀа. Делахь а, вайн юккъахь оьгӀаз ца воьдуш цхьа а вац. Делахь а, хьекъал долуш волу стаг вуй, хьекъал долуш волу стаг мила ву аьлча, ша оьгӀазвахча, шен оьгӀазло дола дан хууш. ТӀаккха и оьгӀазло шена ца туьйлуш волу стаг ву, и ву хьекъал долуш волу стаг. Иштта Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام, кхечу хьадисехь билгалдаьккхина вайн. Шух онданиг вац шуна, нах охьабетташий, нахана тӀехь толам боккхуш вац шуна онда стаг, аьлла Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام. Делахь шух онданиг ву шуна, шен оьгӀазвахча, шен оьгӀазло дола деш верг, шен дегӀан дола деш верг, и ву шуна онда стаг, аьлла Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام. Кху тӀехь вай дарс дерзадо, والحمد لله رب العالمين.